Accha, hi nang hoide hobor no pang? Oh, Gensagor. Gensagor. Te ecche je ami iyot ene je ami digilungi tomar Game and Sport-ot PT sir-e, mane Arjun sir-e. Te tomar je durono guri mane iye Game and Sport-an, ei football haragan, suddo not only football, onyo hara yo sigar mone gorong. Te je tomare e durono judi je Game and Sport je sigar, ei Game and Sport-an tomare jeno tomare sigar. Tumi siyen doi tumi huji na huji noi? Jo, jo. Huji do sir, jo. Thik se gome sige hombe coaching-an thik se start oye, jokke school start oye, sittun duri hoye. Te coaching gorode se huji. Accha, accha. Te tomare je durono guri mane hi hoi, tomar Arjun sir-e tomare ei sport-an je sigar. Te ei sport-an sigar, tumi tomare hon durono guri sigar, hanye guri sigar, te ei tattun tumi iyen sigine sigi, tomar mone hiju mane aro hiju mane hiju ekka jagroto ejer ne no ejor, mane Game and Sport-an o, game-an bile e durono jinis, game-an bile hi hoi sigile malen e durono mane health-ano gom thai, e durono guri tomar aro monot ejer ne no ejer iyen? Sir-e do mane coaching-ani dol dol guri sige mane aro jo se bej aro interest eje hombe ai. Te sir-e jokke sige sokke amar iyeni idut elo. Te ami gome dale gocche jo improve or aro mane thik se, mane sport-an interest ejette hombe ai. Accha, accha. Te tomare sir-e hon durono guri sigai ei sport-an? Mane hon durono mane sige ejer? Te jani guri tomare je ikko high and high secondary school-ot tumi already gele bola diba diba tournament participate gocche goi, double champion oiche goi. Te ikko tomare sir-e jiyen do tumi sigar, tumi se durono guri mane hi hoi sigine sigi, ejette tournament-ot tumi aro hi hoi e durono guri tumi hele ne hele e City Memorial Football Tournament-ot champion obar guri tomar hottoman sabo jage hoi jade? Hoi paribe ni? Champion ona go do mor mane sahos agede 100%. Sir-e jokke coaching sige jo, te sigele jokkon jo amar 100% iye obode dokke pang, ani paribang gode dokke pang trophy boi 100% hombe. Accha, accha. Thik age, onek dhonyobad. Te to torobottun eje tui ekko student ijebe, te amar new CDC viewers uno hedu ba upcoming youth generation-or mane satro satri guno hedu aro hi hoi gabucche guno hiju ekkan hoda hobar se ni? Mane ma generation no hombe ai. Iye nisa drobbo mane sini ekkan no hedak. Mane jittur pare sport-an ekkan mon didak, ja aim thain de ekkan mon didak hombe ai. Esen hobatte sembe. Te matro hoda sunidak, matro hoda onusare solidak. Thik age, ha? Thik age, sale onek dhonyobad, huji olong, tottun je hodan sunne no sini. Thank you. Accha, aro tottun piyori gurte jangor mui, ei Game and Sport-or bepare. Accha, iye, Siji, tomare je ikku Arjun sir-e, tomar Game and Sport-or PT teacher, tomare je duronor guri Game and Sport-an sigar, siyen do tumi satro satri gune hottoman huji, huji ba na huji, na huji noi? Ami do bojoman huji, sir. Hittey first time ami itturot Kamalanagar jebong. Iye, inter sport hela. Sette Arjun sir-e amare continue guri soni robibar ba jokke free te sokkene ami, jokke free te sokke ami sigi pari. Te no teleyo ami sigi pari ye sport. Iyot sigi pari mane sidu gome dale guri heleballotte. Senotte ami bojoman huji bekkune. Accha, arokka phir hoite jangor. Age tulonai, ikku tulona. Sir. Tor life-or moddhe game and sport-an tui huddur song buji palle, mane huddur hor ole, mane huddur hor pele? Sir, e agedi do ami jo hele oi, Kamalanagar hele oi, ei je sport, mohila sumutte sport o hele oi, e agedi sport-an thik se guri interest, ei je sport helana nai, thik se guri interest do. Te sette ami oi Kamalanagar inter school jei pebonge, bojoman guri huji ami. Accha, thik age. Tomare ikku je tomar PT mastore je dhoroner tomare sport-an sigar. Yes, sir. E tara sikkeganor darai tattun sigi sagai tumi je ekku mane upcoming City Memorial Football Tournament-o helebagoi. Yes, sir. Te tui hi mone goroj City Memorial Football Tournament-ot tumi participate goranar loge loge tumi champion obagoi gurinei guri aja goroj na no goroj? Siyen do sir, jo ektal aja hitte hole amar sport teacher nije age, te continue gore sigeye. Sette amar bojoman proud feel gori ami. champion guribongoi bilinei. Te iye school, Lompighat High and Higher Secondary School principal leyo amare te ektal support de, sette ami bari huji. Accha, to torobottun tui as a mane hi hoi ekko satro ijebe, mohila satro ijebe hombe ai. Te tui je edurun ikku je etto je game sport tui je interest dor, mane tui je hodani hoyot, bujilong ami tor game sport onek dab age. Te upcoming posabaguno hedu, especially mohila mane satro satri guno hedu ba hi hoi gabucche mileguno hedu, pogasano hedu to torobottun hiju ekkan mane hoda hobatte sabe mane request ba edurun mane hobatte sabe nahi? Sir, mo toledi jigun nahi guro bon agon, jigun nahi guro bon agon, mui sigunore ekkan message dibar semme. Sport-ot ole mane nije nije, nije nije no bujile, nije nije ba hinguri golle hinguri obo, mane dole dole dale guri hinguri. Siyen ole nijo amonottun proud feel gora pore, mane amone hinguri successful obo. Senotte bap maro dap sa pore, ba ek dagi do bap ma eri no don, ba eneki eneki. Senotte ei bap mattuno dap sa pore, posabattuno dap sa pore, siyen olode. Accha, accha. Aro hissu ekkan message mane dibatte sabe nahi, mane tomar sor somajje mane mile posabaguno hedu, satro satriguno hedu? Sette message dibar semme ole mo somajje agon, mo guro bon agon, sette tara idu hojoli, ei tara idu hojoli olode tara gome dale guri heladok. Hobor pangor mui ekkunu thik se guri mo iyegunoro, mui ole higher secondary captain, sette iye mo toledi bon agon, bon agon, uguredi bon agon, sigune thik se guri, thik se guri tararo dap jebar, senotte thik se tarayo gome dale guri coaching gottonni, jen hon sen goron. Senotte tara nije nije, tarayo nije nije successful odonne ai. Accha, mui do tottun agmulin to hoda hona pir gotte puri bilong, hi nang toma? Mo nangan ole Sonabi Chakma, accha, mui ole Borologottun, sir. Accha, Sonabi Chakma, onek huji olong. Tui je ekko game and sport-ot, high secondary school-ot tui mane hi captain ije lead goror. Te ontaliye dhonyobad, huji olong, congratulations. Janer advance, tumi jiyen aim loyo, si aim-an toma bekkune jane success ok, bekkuno hidu. Thank you. Thank you, sir. Ju ju bekkunore.